Podali LP School. Lake Bokolia under lo, Langpher MAC constituency angkang arlo. Haladak bayi pho aphi anta arta kave minor atum, minor osomar atum, arlosomar atum puti. Alanglitum ke thekdun long ke arlosomar atum aphansi ka-engage. Ka-engage si hadak bang amen pen vote kapejok akam keklem pusi bang phli ariso atum, Kondorpo Bora lapen Pranjal Bora pu mane ni atum, alanglitum thekdun longlo. Lasi haladak social media pen ta paklanglo, ilitum kadokave ta chinilaplo, solam. Seta neli Returning Officer, Additional DC along kedam alangli pulo. Non amat ke nelitum decision en thekthe, hala General Observer nanglengsi nelitum decision enji pusi nangthakdun. Neliphan nangli ta vangthu pu nangpudunde, amatsi neli la aphi ke dun ta dundedetlo, lapen neli ke dak neli bang avedet, dak Guwahati damji. Risian ne damji lo, krehini si neli chevangthu. Non anta nelitum aphan ke nanghang hina. Lapen alanglitum kopi a-decision si en amat ta ilitum aphan nangpachinine. Seta non anta nangpachinine pulote matha memelo, alanglitum repoll pedetpo, lapuson aniyom. Kachini ateng, pupe asonte bang ha Karimganj nangne ke repoll kedoji pu a-date anta newspaper along la pithu-et. Dak ma pipedet, dak mane latum repoll pedetpo. Alanglitum kipu dam abang ke, hala a-record pinini abang ke mesen pu. Nephan nangthan. Hala presiding officer kachi-report abang a-record pinini anke ta jat akaheno ave. Latum ke theklong alam lo, a-record along ke nelitum rigging lo pu abang hadak ke tokledetji. Athema presiding officer lapen hala polling officer atum anta amethang kechokche ke chekrong haihedetji apot jo. Lasi lake ningjejedet apot theklonglo. Lasi non nelitum kachini ke lahelo. Ilitum ke APHLC ba kaprek atum anta Karbi Anglong reformation si nangji, monit atum a-ot adur kachepame nangji kecheng arlo pen, ening arlo pen itum chesapha-et pen sejak ta klem nangji pusi ilitum ke prosar bomlo pen akam ta klem bom. Anke non election, election pulote lake ilitum det kacheraiji aphan, ekhei kacheraiji aphan lake ahok aron kachedan adim abang lake. Anke hala ahok aron kachedan adim abangsi ilitum a-army atum ta ha bang along bang a-side anen thudun thurong pulote lake, itum kerem akam lok lake, ayu. Lasi, lason kacheplang ke ning jok ta ning jok no, lapen klem nangne pusi ilitum jok aphan ta kachini kangtung.